Molweni bandakwethu, namkelekile kwi-top 5 headlines of the week with me LBJ. Bandakwethu njengesiqhelo maswabalo mahlana amanqaku nebenginkqenkqeza phambili kum kulena iveki. Kodwa phambi kokuba senje njalo manditsho bandakwethu okokuba ndibuyile ndikhona. Ningandibuzi uba ndivela kwantliziyo ndise. Kodwa ke bandakwethu andiveli ndawo. Hayi andiveli ndawo bitheni bendikhona nje ndijongile ndimane ndinikroba kwezi social media ndijonge into yoba kutrenda ntoni na. Ndimane ndisothuka ndiwe ndigqikileke ntona ndingabinaxesha lozoripota apha. Kodwa bandakwethu ndifuna ukuthi ndikhona. Ubusika bandakwethu buyanqonqoza sele bungenile iyavakala inkwankqa. Ungayenzi ke laa nto yokuba ufuna ukuba uhlukane nengqele ngenxa yobudibane nomnye umntu because azibaqa sewusengxakini eyona yakankulu. Bafuna izifo okanye umntwana nxiba ikhondom ufudumale uhlala endlini kowenu. Unabele uqaqaqa umrhanelwa kwityala lokubulawa komfundi waseWits. Siyishile iWhite House isinhanha esaziwayo uElon Musk. Akasekho kweli limagadahlaba yolowo ebelinganisa indawo kaCobra kuThe River. Izibhebhethile izityholo zokuxhaphaza inkosikazi yayo imvumi yomculo wokholo uXolisa Kwinana. Umphathiswa wezonxibelelwano uSolly Malatsi akagungqi kwisigqibo sakhe esimalunga nohlengahlengiso kwi-BEE. Uyasondla asigcine umalusi siya masi uyasondla. Okay. Ndicela uba ndize kwa-number 5 ndiqale le top 5 yam ngoXolisa Kwinana. Bandakwethu uXolisa Kwinana siyamazi sonke okokuba yimvumi yomculo wokholo. Ujamelene nezityholo ke bandakwethu ezisuka kunkosikazi wakhe. Uthi unkosikazi wakhe into yokokuba hayi ubhuti lo ngathi mani ungumxhaphazi. Wathi wabe kanti uyamxhaphaza ngexesha ekhulelwe kwaye nangexesha wayeswelekelwe ngumama wakhe. Kuthi inkosikazi yakhe akekho ke uXolisa Kwinana kusenzeka yonke le nto nje outside of the country because utshilo phayana kwi-statement athi wabe kanti uyasikhupha. Kodwa ke kwesa statement ndisifundile ndazama ukusifunda bandakwethu. Hayi ubhuti uthi into yoba ngamampunge, in fact ayikho yonke le nto ithethwa ngunkosikazi. Bandakwethu kwenzeka ntoni? Yinceko kaThixo ke le. Kukho laa nto yoba inceko kufuneka ke zona zingoni yonke laa nto ziphila impilo eperfect. Imbi le nto yehlele uQuinana. Bantu zifenzi zikaQuinana bantu nonke kuqani bandakwethu thandazelani umtshato kaXolisa. In fact nizame nje nibize uxolo kwindawo kuyo nakumtshato wakhe because kaloku bandakwethu ayikho nto into kokuba sibona abantu abathandanayo beqhithana ingakumbi esidlangalaleni. Ndiyathemba okokuba bandakwethu ke bazawuthi babe kanti bafumana a common ground where ii-issues zabo bayazisolva privately kube right. Kwa-number 4 bandakwethu siphethe uSolly Malatsi nonguMinister of Communication kweli loMzantsi Afrika kwakunye nesinhanha saseMelika uElon Musk. Uminister ke bandakwethu okanye laa department kaminister ithe yabe kanti igazeta policy directive nebonakala ifavorisha inkampani kaElon Musk nebizwa ngokuba yi-Starlink. Kudala kaloku lo kaMusk efuna ukwenza ushishino kweli loMzantsi Afrika qha ke ebanjwa yilaa BEE. So ke uminister uthe wabe kanti uyazama uba makube kuhlengahlengiso oluthile phaya kulaa BEE. Konkoku ke uminister ukwenza ngelithi ufuna uba abantu babe kanti bayafikeleleka okanye bayafikelela kwi-internet access. Kodwa ke ndikhe ndamva omnye umntu phaya kunomathotholo esithi ayizukwenzeka yonke le nto because amaxabiso wee-services zalaa nkampani kaElon aza kuxhuma kakhulu. So abantu abaninzi abazokwazi ukufikelela kwii-services zakhe. Abantu abaninzi ke kuquka ke ii-politicians zalapha eMzantsi Afrika bathe bakhwina okanye
bakhala kakhulu yile move kaminister. Bantakwethu akasekho emhlabeni uPresley, andizuyibiza ke ifani yakhe kuba ndakuyibiza kakubi uba ndingayibiza, kodwa ke usishiyile emhlabeni eneminyaka eyi-40, wazalelwa phaya eNorthwest eMahikenge, ebedume ke ngala role yakhe phaya ku-The River kaCobra, right? Ndike bantakwethu wathi wabe kandifumana isithatha internationally phaya kulaa film ebizwa ngoba Tsotsi, neyathi yabe kandifumana i-award phaya kwi-Academy Awards. So ke bantakwethu bembi kakhulu into okokuba abe kanti yanduluka ngesaquphe losaziwayo. Ndithi ke bantakwethu tutwini kwifamily kwakunye nee-friends kwakunye nee-fans zakhe. Kwakule veki bantakwethu sithe seva iindaba ezimbi nezibuhlungu zokusweleka komfundi nobesenza i-masters phaya eYunivesithi yaseWits. Lo mfundi bantakwethu ebeneminyaka eyi-30, igama lakhe nguOlerato Mungale. Umzimba walo mfundi uthe wabe kanti uyafunyanwa elahliwe phaya eLombard kumantla weJohannesburg. Amarhanelwa ke bantakwethu kweli tyala kwesi senzo sibi kangaka simasikizi bebebathathu okanye bathathu. Owokuqala uye wadutyulwa ke wasweleka kudubulwano namapolisa, ukanti omnye uye wakhululwa ngeli lixa ke owesithathu esakhangelwa. I hope ke bantakwethu okokuba ijustice iza kwenzeka kuyo yonke le nto, kwaye nalo wesithathu usafunwayo uzawuthi abe kanti uyafumaneka. Kwanumber 1 bantakwethu siphethe uDonald Trump kwakunye netshomi yakhe uElon Musk. uTrump ke bantakwethu ubhengezile okokuba itshomi yakhe le engu-Elon iza kuhamba okanye iyahamba eburhulumenteni. Ithi ke le tshomi njengoba imkanje kwenye itshomi, ithi tshomi ndiyahamba ndizawukhe ndigxile ngoku ndifowukhase phi kwiinkampani zam, kwii-businesses zam. Ifocus yam yonke ndizayijolisa phaya kwiikhampani zam, which is great because kaloku ebengeyonto kwaphaya kwipolitiki kwasekuqaleni. Eyona nto ibimisa phaa ibiyinto yokuba unemali. Ngaphandle kwaleyo ayikho enye into because uvunguzile. As a result uvunguzile ngalaa department ibizwa ngoba yiDoge xa ishunqulelwa phaya, ebemosha nje phaya nalaa tshomi yakhe uTrump. So ke bantakwethu niva njani? Kodwa ndiqinisekile abantu baseMelika abanintsi bayabhiyoza, bahoste iipati ezinkulu kakhulu eMelika emva kokuveza indaba zokunduluka kwalo mhlobo kanantsika kaTrump, because kaloku ibingekho yona ebeyenza phayana kulaa nto yalaa department yakhe, ngoba uphaya eburhulumenteni phemelika ibingekho tu konke ngaphandle kokumosha. Kodwa ke bantakwethu i-timing yokumka kukaMusk phaya eburhulumenteni iyagrogrisa because kaloku konke oku kwenzeka emva kokuba i-New York Times ithe yabe kanti iza nengxelo etyhola ngelithi le ngxelo lo kaMusk usebenzisa idyobisi. Uyiva njani ke ngoku? Ingaba uyemka utata kuba ezimkela okanye umka kuba sele esiva okokuba ekhitshini yeyi kuyatshisa ngoku mandiphume? Lo mbuzo ke bantakwethu nakuwuphendula, kodwa okwangoku nje mandithi xeshela imyoli.